Juan 11, versíkulo 35 ta bisa, Hesus a yora. Laga nos resa. Amoroso Tata ku ta biba den alturanan di shelu, nos ta gradisí bo inmensamente pa e amor kompasivo ku bo tin pa ku nos. Bo ta un Dios ku ta yora ora ku bo mira bo yunan ta sufri. Bo ta un Dios ku ta sinti tur loke ku nos ta pasa aden. Bo ta yora ora ku bo mira nos desesperashon. Bo ta yora ora ku un ser kerí di nos fayesé. Bo ta yora ora ku nos ta malu. Bo ta yora ora ku nos ta tristu. Bo alma ta yora kada bes ku nos peka i rechasá e bos di bo spiritu santu. Por fabor, Tata, ku lágrima riba nos kurason, nos ta roga bo pa saka nos for di e pos di desesperashon aki i salba nos. Tin biaha nos ta deseá morto. Yuda nos, o Hesus, i konsolá nos. Danki pa bo amor tierno mustrá na kada un di nos. Danki, Señor, ku nos tin un kaminda pa bai den nos doló i ku bo brasanan di amor ta semper habrí pa brasa nos. Ta nos orashon den e nòmber di Esun ku a stima nos ku amor eterno. E nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Asina sea. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.